Паян Пӗтӗм тӗнчери шахмат кунӗ. Уява ҫӗршывсен хушшинчи шахмат федерацийӗ 1924 ҫулта ҫирӗплетнӗ. Анчах та 60-мӗш ҫулсенче ҫеҫ анлӑн паллӑ тума тытӑннӑ. Шупашкарта ачасене аталантаракан пӗр центрти ҫамрӑк шахматистсем хӑйсен уявне мӗнле ирттерни ҫинчен Алена Алексеева каласа кӑтартать. Шахмат вӑййи темиҫе пин ҫул каялла пуҫланса кайнӑ. Пирӗн ҫӗршывра вӑл 9-мӗш, 10-мӗш ӗмӗрсенче ҫитнӗ. Ун чухне ҫак вӑййа 18 ҫул тултарсан кӑна выляма пуҫланӑ. Халӗ вара тренерсем каланӑ тӑрӑх ачасене 3 ҫул тултарсанах шахмат хӑмипе паллаштармалла. Анчах пурин те сапӑр ҫитмест. Ҫавӑнпа кружоксене ытларах 4-5 ҫул тултарнисене илсе килеҫҫӗ. Пӗчӗккисен ушкӑнне ертсе пыракан Дмитрий Фадеев ачаран еплерех шахматист пуласси пӗрремӗш утӑмсенченех паллӑ тет. Хӑвӑрт вылять-и вӑл, майӗпен-и, тапӑнать-и е сыхлать-и, ҫын вара пурнӑҫра та хӑйне ҫавӑн евӗр тыткалать. Шӑпӑрлансене выляни те мар, ытларах тантӑшсемпе пӗрле вӗренни килӗшет. Темиҫе уйӑхран вӗсен куҫӗсем йӑлтӑртатма тытӑнаҫҫӗ. Вӑйӑ вӗсене хавхалантарсах ярать. Тӗслӗхрен, Алеша Федоров шкула кайичченех шахмат кружокне ҫӳреме пуҫланӑ. Пӗрремӗш класра чухне юлташӗсене те илӗртме пултарнӑ. Халӗ пӗрле вӗренекенсем пиллӗкӗн ҫӳреҫҫӗ кунта. Ҫак шахматистсем ҫамрӑк пулсан та лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Егор Герасимов темиҫе хут республика шайӗнче малалла тухма пултарнӑ. Я начал 3 или 4 года назад. Эпӗ шахмат кружокне 3-4 ҫул каялла ҫӳреме тытӑннӑ. Мана кунта пӗрмай шутлани килӗшет. Больше всего в шахматах мне нравится. Ытларах мана ӑмӑртусене ҫӳрени килӗшет. Вӑйӑ пынӑ вӑхӑтра кам ҫӗнтерессе пӗлместӗн. Мала тухакан ятне илтме питӗ кӑсӑклӑ. Ачасен ашшӗ-амӑшӗ каланӑ тӑрӑх, шахмат кружокне ҫӳрени питӗ пулӑшать. Вӗсем шкулта лайӑхрах вӗренме тытӑнаҫҫӗ тата ытти кружоксене те ҫӳреме ӗлкӗреҫҫӗ. Манӑн внук Алеша 6 ҫул тултарсассӑн ҫӳреме пуҫларӗ шахматла выляма вӗренме. Фадеев Дмитрий Валерьянович тӑрӑшнипе шахматла выляма часах вӗренчӗ. Тата ҫак ҫулталӑк та ҫурӑ хушшинче, ҫулталӑк ҫурӑ хушшинче турнирсенче хутшӑнса призовой вырӑнсем те йышӑнма тивӗҫлӗ пулчӗ. Шахматла вылякансен йышӗ кашни ҫулах хутшӑнса пырать. Шупашкарта акӑ 9 ҫула ҫитменнисен ӑмӑртӑвӗнче 90 ытла ача хутшӑнчӗ. Халӗ кружоксене ҫӳренисӗр пуҫне килти компьютерпа тупӑшса ӑсталӑха ӳстерме пулать. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Олег Якимов.